Moses en kak sohla nah koul. En men peki kisas koaros en ket nah tehnpas ansou kis me e kapwarehda ngilen sasi. Ngehi kamehlele pwe uhdahn ngilen sasi en pwohmwahu, pwe sasi en pwurosla ni mehn soahng. So, koaros en soahng, masamas pwehki kasalehda ngilen. Koaros ni ahi rehn. Ketperen kapw. Soh, me private kihla me. Private. Kalahngan en Sehmsas Koh, Sehmsas. Kaimbo me ngehi men kapin lapkin pwa. Irkido, oh komw en peidek sasi, sasi en kak en mwahu. Sasi koapworopwor pwe e sasi mwosel en kaunopda. Ngehi men peki soun koul en mwomwohdiso, emen en sarakenge pah koul men kameleileilah nah kilsas, luhksas ka doula sipida. Sasi pene. Ia sasi soun koul me ngihl mwahu, ih me, soh pwe matamas pwehki. Soun koul sanisek. E mie koul en tepel komw kaunopda reh sasi. sang ni sere pilada koulpas me wet kohsang nanleng. Ngehi weliandi kisasi de wiahda esasi pek mahk. Sakaradahn pek mahk ong reh esasi soun kapakap en mwomwohdiso. Iei esasi wahwen Wahnpoaron. En weliandi kisasi ansou kis me de wia esasi sakaradahn kaping. Pwe kisasi ahneki ansou mwahu en kadehde sapwellime kupwur ong sapwellime mwomwohdiso me sasi apwehpwal. Kalahngan en kamwahsi, e peki esasi Wahnpoaron, wahwen Wahnpoaron Nicholson Simon, me wia esasi soun kapakap en esasi mwomwohdiso en weliandi kisasi ansou. Kalahngan en kamwahsi. Wahnpoaron komwi. Kalahngan komwi senior, e peki sasi unek en ehupene, e weliandi sasi, sansal sasi. Ehupene kak. Kei pwihni maing Semes Kohs, Kaun Lapalap, Kaunen me koaros nan sampah de pahn nanleng. Sen men keieu tieng kines wahu de kak kaping lap mehlel koasoandi mwahu me komwi en kasalehngki rahno me ansou kis me wasa kis me. Nan omw men kak koasoanehdi pilahn pwihn me se kis koaros sehse. A kamwahu pwihn me nsansal sang ni omw pilahn de kak koasoandi ong kis koaros. Kahrehda mwekid kesempwal de pweida mwahu en sansal nan mwomwohdiso, sapwellime mwomwohdiso me se kokohwahki komwi. Se ahneki kaping mehlel irasi pwihn me koldi pwukoa kapw. Se peki komwi en sewese ira, kamarain ira, kakehle ira nan pwukoa pwihn me ira en pwekada. Kihong sapwellime kupwuren popohl en minimina rehn irasi, rehn ara peneinei de kamehlele nan mwomwohdiso. De ong sowen mwomwohdiso koaros, ehupene ansou kis me. Dahme insek sansal, pelien konot de kak tungoal pwihn me mine, se poadisang de se peki komwi en kasarawihla de kapaiada. Mwohn esen kak doula, se sek mehlel nemen kapwurehiong. Nan esen pwekada mweselpwi, se nansiong koasoanehng kasarawihla kis. Nan esen mwekid wei sang me ahla. En wia me kasarawio, kakehlio, kalapehla sinou, de kak esen nansiong kapwaiada pwukoa koaros ong mwomwohdiso. A mehlel epwel mwahu en aramas koaros me mihmi wasaht. Wai Norlap, komw kupwurehla pwaisek kupwur pwihn me se dokdahng komwi ansou kis me pasehng ei sakarada. De kupwurehla pekipek koaros me sansal de kak suwed sansal. Ih me se poarki de peki me wiohnek me ni mwaren Sises Krais, e Sounkomour. Amen. Kalahngan en Wahnpoaron Solomon. Ngehi kamehlele pwe kamwahsio nek mwahngih kahrepen esasi mwohdpene, miniminpene, ehupene ansou kis me. Sasi mwohdkihpene sangin kupwur kesempwalo me sansal rehn irasi isohpwi de peneinei siluh ieu me sansal mwohn sasi nah sawaso. Siahko sowe koasoandi en wiawi. A nan ei sasi pwuhk sarawi e kasalehda pwe sasi en ahneki kaping ansou koaros. De pwe kaping me ngehi kamehlele pwe ira peneinei siluh ieu wiahdo rehn sasi rahno, kapingahkin Semsasi Kohs en mehlel pwukoa kesempwal sarawi wahu me irasi kolidi Irahsin emen sansal wia mwohn sasi pwehki sasi en kangoange wia sounkadehdepen irahsi kaping rahn. Iei sasi Wahnpoaron Kap, Wahnpoaron Roddy Robert, Likin Pwoud Marlene Robert, sasi Sounpadahk Kap Lester Zacharias, Likin Pwoud, Kadipadahk Kap Miriam Zacharias, de sasi Sounpadahk Kap me pein eh kupwurpahki de mehn kadehde, Sounpadahk Josie Joseph. Ngehi weliandi irahsi de luke kupwuromwahsi kupwur mwahu. Kumwail en pasehng en sansal nanamwahsi en kapakap, sasi peki pwe Kauno en kak kupwure irahsi, nan irahsi en doula de wia sounpeien Krais nan sasi mwomwohdiso. Kalahngan en kamwahsi oh nek, pwe I sok me ngehi kak en weliankihdi sasi mwomwohdiso de wiahkin sasi kaping ong rehra peneinei siluh ieu de pwaisek ong kamwahsi pwihn me sansal rahn. E ken pekihda reh sasi Kadipoaron, Kadipadahk, ra ken kak en lehk dahme ira kaunopada ong sasi nan sawas. Kalahngan en kamwahsi. Sasi kalahngan, doula de kaunopada. Iengei.